Hello everyone and welcome back to Legal Cluster. Kalir video to apnalake সম্ভৱ চাইছে কালি ক্লাস 2 যত মই আপোনালোকক হিয়াৰছ এভিডেন্স অৰ নোটস দিছিলো আৰু কোৱেশ্চন এটা মই ডিসকাস কৰিছিলো হেতু কোৱেশ্চনৰ নোটটো দিছিলো পুৰা কৈ কিবা থাকি গল নেকি জানাব কিবা যদি থাকিও গল তেতিয়া হলে মোক কমেন্ট বক্সত কমেন্ট কৰিব আজিৰ আমাৰ টপিক হ'ব ৰেলেভেন্সি এডমিসিবিলিটি এতিয়া ৰেলেভেন্সি আৰু এডমিসিবিলিটি বুলি ক'লে এটা ডাঙৰ এটা মানে টপিকে হয় কাৰণ ইয়াৰ ওপৰত শৰ্ট নোট আহে ইয়াৰ ওপৰত কোৱেশ্চনছ আহে ইয়াৰ ওপৰত বহুত বস্তু ঘুমাই থাকে গতিকে এতিয়া ফাৰ্স্ট মোৰ প্ল্যানটো হৈছে যে মই ৰেলেভেন্সি আৰু এডমিসিবিলিটি এই দুটাৰ ডিফাৰেন্সটো আপোনাক লিখাই দিম ডিফাৰেন্সটো মই নোট দি দিম তাৰ পিছতে মই আপোনাক এটা কোৱেশ্চন দিম যেটো কোৱেশ্চন আপোনাকৰ বাবে হোমৱৰ্ক হৈ থাকিব আৰু যেটো মই ডিফাৰেন্স লিখিম তাৰ আপোনালোকে মিনিং পাব ফ্যাক্টছ খিনি পাব ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টছ খিনি পাব সেই গুটেখিনি মিলাইও সেই আনসাৰটো লিখিব পৰা যায় প্লাস সেই আনসাৰটো আপোনালোকৰ অকমান বুকস আৰু অকনমান আপোনাকে এখন বিয়াৰেকখন চাই পেলাই লিখিব লাগিব সেইখিনি আপোনাকে কৰিব আৰু আনসাৰটো মোক লিখি পেলাই দেখুৱাব আজিৰ কোৱেশ্চনটো আমি ফাৰ্স্ট লৈ লওঁ যে ডিস্টিংকশন বিটুইন ৰেলেভেন্সি এণ্ড এডমিসিবিলিটি এনেকুৱা ছটা ডিফাৰেন্স মই লিখাই দিম মিনিংটো লিখাও এতিয়া আপোনালোকে এফালে লিখক ৰেলেভেন্সি এফালে লিখক এডমিসিবিলিটি ওকে ৰেলেভেন্সি ফালে প্ৰথম পইণ্টটো লিখক ৰেলেভেন্সি মিন্স ৰেলেভেন্সি নো কি হয় ৰেলেভেন্সি মিন্স what is probative or which makes the existence or non-existence of fact in issue or relevant fact highly probable or highly improbable. Admissibility fale likhok the rule of admissibility means what is to be admitted by the court or what is accepted by the court for consideration in particular case. Okay. Number 2, relevancy fale likhok. Relevancy is dealt with ki relevancy eta dangor chapter hoy hone na eta dangor topic hoy section 6 or 55 lage discuss kora hoise na likhok relevancy is dealt with from section 6 to 55 of the Indian Evidence Act 1872. Admissibility fale likhok 6 or 55 epine ki hobo 55 episode ki ahile 56 opa kiman loke 100 hone admissibility is dealt with from section 56 to 100 of the Indian Evidence Act 1872. Number 3 likhok all epine relevancy phale all relevant fact need not be admissible. Admissibility phale likhok all admissible facts are relevant occurring to Evidence Act. Number 4 relevancy phale likhok relevant facts are based on logic. Okay, admissibility phale likhok admissibility is not based on logic but on law and strict rules. Logic opor hi based nohoy but based on law and strict rules. Okay, then number 5 the rule of relevancy declares certain fact to be relevant. Our admissibility phale likhok the rule of admissibility lays down as to whether a certain form of evidence may be allowed or excluded. Number 6 relevancy phale likhok the sphere of relevancy is until and bigger. Our admissibility phale likhok the sphere of admissibility is narrower and restricted by provisions of Indian Evidence Act 1872. holne relevancy aru admissibility jitu difference etu moi likhalo etia diu moi apnakok he question to so question number 1 relevancy aru admissibility upor moi questions dim questions kini likhok answer kini apnake likhibo aru muk show koribo jodi pare show koribo comments ot hok whatsapp ot hok facebook ot page ase legal cluster boli he page khonot ba instagram oto same namot page ase page ot apnake dileo hobo okay so likhok question number 1 relevancy and admissibility are not coextensive terms comment on this statement questions kini moi agor question paper para disu de okol Assam judicial service nohoy belegor pora saisu moi question number 2 what do you understand by relevant fact relevancy of facts question mark what is the distinction between relevancy and admissibility of facts explain adha to pai gol understand by ekon likhile hol question number 3
whatever relevant is not necessarily admissible, but all whatever admissible is relevant. Explain. Important question hoy ekita. Godike ekita question apnake likhibo, likhi pelai muk dekhwabo dei. Aji topic hetu next topic to ami ahi golu relevant factor uporte je fact in issue, relevant fact egitar mazot difference ahibo pare. Jeneke moi difference between relevancy and relevant fact aru admissibility, relevancy aru admissibility likhalu teneke fact in issue aru relevant fact etuta por ahibo pare. So tenekwa moi keitaman difference apnalokok likhai thau, likhi rakhibo sota at least 5 ta sota likhai thau, aplake likhi rakhok. Aru যদি মোৰ কিতাপ কেখনত নাই, যে কিখন কিতাপ মই ইউজ কৰিছো, যদি কাৰোবাৰ বুকত আছে তেতিয়াহলে কি নিলিখিলে হ'ল, ঠিক আছে। বাট মই যিখিনি এতিয়া লিখাম এখিনি মই সেলফ মেড নিজে বনাইহে লিখাই আছো। লিখক নম্বৰ 1, এপিনে লিখক ফ্যাক্ট ইন ইস্যু, এপিনে লিখক রেলেভেন্ট ফ্যাক্টস। নম্বৰ 1, ফ্যাক্ট ইন ইস্যু আর দোজ ফ্যাক্ট on which the rights and liabilities of the party to the proceeding rest. Relevant factor likhok. Relevant facts are those which make the existence or non-existence of facts in issue or other relevant facts highly probable or highly improbable. Othoni jetu likhaisu hetwe hoine. Number 2, fact in issue phale likhok. Fact in issue are those facts upon which the judgment of court is to be based. Relevant factor likhok. Relevant facts, if are admissible, have probation value. Tamane they are not themselves issues. Bujile hetwe yat koise, they are not themselves issues. Relevant fact. So fact in issue phale number 3 likhok. Fact in issue is necessarily ingredient of a right of liability. Relevant factor likhok. A relevant fact is not necessarily an ingredient of right of liability. Right or liability. Right of liability no hode, right or liability. Fact in issue relevant duitate. Number 4, factum probandi upor likhai diu. Number 4, fact in issue is called principal facts or factum probandi. Principal fact hoy hone na hoy. Number relevant factor likhok. A relevant fact is called the evidentiary fact or factum. Yata horu bhul hol ekdom so sorry. Number 4 jitu likhise fact in issue is called principal facts. Principal, not principal, okay, principal, PAL, principal facts or factum, not probandi, probadium, PROBADDIUM. কারণ প্রিন্সিপাল ফ্যাক্টস হলে প্রবেডিয়াম হয় আর এভিডেন্টারি হলে প্রবেন্ডি হয় হয়নে অকনমান এখানে ভুল হয়ে গেল। সো রেলিভেন্ট ফ্যাক্টসত লিখক রেলিভেন্ট ফ্যাক্টস ইজ কল্ড দ্য এভিডেন্টারি ফ্যাক্ট অর ফ্যাক্টম প্রবান্ডি। ক্লিয়ার? Number 5, fact in issue phale likhok. Fact in issue as the fact denied by one party and asserted by other party. Relevancy phale likhok. The relevant fact is the fact which is advanced by the party to prove the existence or non-existence of a fact in issue. Jikhini pasta likhalu, jikhini apnalokok moi dia kolu বুকত নাপাব, গতিকে মই যেটাকৈ ডিফাৰেন্সিয়েট টু লিখাই গৈছো তেনেকৈ লিখিলে ভাল হ'ব। ওকে, নেক্সট ক্লাছত আমি ৰেষ্ট গেষ্টি এবিলাক আমি পঢ়িম। আজি ইমানতে সামৰো, বহুত বেছি হৈ গ'লে আপোনালোকৰ দিগদাৰ হ'ব নহয়। আজি যিখিনি মই ক্লাছত আপোনালোকক নোট দিলো, যেটো হোমৱৰ্ক দিলো কৰিব, যিখিনি নোট দিলো সেই নোটখিনিও আপোনালোকে ভালদৰে পঢ়িব আৰু এইটো বস্তু আপোনালোকে মুখস্থ কৰি বা বুজি হলেও বস্তুটো একেবাৰে ক্লিয়াৰ আউট কৰি থব, কাৰণ এইটো বস্তু যদি পেন্ডিং কৰি থয় নেক্সট ক্লাছ কাইলৈ যেতিয়া দিম সেই ক্লাছটোত যিখিনি পঢ়াম সেইখিনিও ৰৈ যাব, এইখিনিও ৰব, ইয়াৰ আগৰ ক্লাছটো ৰখিছে, তেনেকুৱা হৈ যাব। গতিকে যিখিনি মই ডেইলি পঢ়াই গৈ আছো ডেইলি আপোনালোকে এইখিনি পঢ়ি যাব। আজিলৈ আহো, নেক্সট ক্লাছত আকৌ লগ পাই আছো। নমস্কাৰ।